Vous pensez qu'il va finir par s'arrêter d'être con? Oh, ça va, laisse-le savourer sa victoire. C'est vrai quoi, personne ne l'aurait donné gagnant. Je savais qu'il gagnerait. Personne ne l'aurait donné gagnant. Je savais qu'il gagnerait. Personne ne l'aurait donné gagnant. Je savais qu'il gagnerait. Je vais te tuer! Je savais pas qu'il gagnerait. C'est pas trop mal. En tout cas, manger, ça donne faim. Oui, c'est vrai, Joey a raison. Eh, y a pas de raison de paniquer, j'ai tout prévu. C'est vrai? Non. Oh, faut trouver une solution parce que moi, si j'ai pas mon sport quotidien, je ne tiens pas sur mes jambes. Eh, y a pas de raison de paniquer, j'ai tout niqué. Quelqu'un prépare à manger de ce côté-là. A plus! Joey, tu m'en laisses un peu? Ça a l'air délicieux. Oh, oh, c'est chaud. Profitez-en, voleur de poissons, c'est votre dernier repas. Je suis Mako Tsunami, l'extraordinaire dueliste venu de cette mer. Hey, je te reconnais, tu es Mako Tsunami. D'accord, je reprends depuis le début. Je suis Mami Tsunako, l'extraordinaire grand-mère. Hein? Et qui tu es, toi? Je m'appelle Mako Tsunami, désolé pour ton poisson. Quelle coïncidence! Je suis aussi Mako Tsunami. On peut savoir ce qui te fait rire? Ta tête! Je m'appelle Yugi. Quoi? Tu serais Yugi? Non. Je vous dois des excuses. J'ai manqué de tact. Puisque vous êtes des amis de Yugi, ne vous gênez pas. Venez vous régaler. Et profitez-en, c'est votre dernier repas. Merci. Mais je vous en prie. Oh, c'était bon. Où est-ce que tu as appris à cuisiner? Il est dingue. Alors, qu'est-ce qui t'a poussé à venir livrer des duels? J'ai grandi sur un bateau de pêche et j'ai appris à aimer ta mère. Excusez-moi, j'ai gâché l'ambiance du repas. Ignore-le, Yugi, ce n'est qu'un poisson clown. Un duel contre toi, Yugi, sera un test grandeur nature. Ravi d'avoir fait ta connaissance. On se rencontrera peut-être au cours du tournoi. Je t'ai invité à dîner. C'est gentil de la part de Mako Tsunami de nous avoir invité à dîner. Hein, Luigi? Mako Tsunami. Je suis Mako Tsunami. Je relève le défi. Ouvre grand les yeux, Yugi. Enfin, un adversaire digne de ce nom. C'est impossible. Comment peut-il combattre s'il ne voit rien? Et maintenant, je déclare les yeux de Yugi ouverts à nous deux. Ce duel s'annonce passionnant. Je ne sais même pas contre qui je me bats. Je suis Mako Tsunami. Je suis curieux de voir comment tu vis. Qu'est-ce que c'est? Cette créature est sous l'eau. Aussi longtemps que cette chose restera sous l'eau, elle sera sous l'eau. Je n'ai aucune idée de ce qui se cache là en dessous. Prout. De toute évidence, c'est la première fois que Yugi danse. Au moins maintenant, je sais ce qui m'attend. Oui, l'océan est puissant et il impose le respect, tout comme le marbite. Je vais essayer de mettre au point une attaque. Soldat géant de pied! En position de défense! Ce duel est complètement con. C'est vrai. Mais j'ai une défense solide à ma disposition. Le soldat de pierre abandonne la défense et passe à l'attaque. À l'attaque? Comment ça? Il ne peut pas attaquer mes monstres tant qu'il reste sous l'eau. C'est vrai. Le soldat de pierre abandonne l'attaque et passe à la défense. Peu importe. Ta stratégie est tombée à l'eau. Ce bruit me casse les oreilles. Oui, mon père était un grand pêcheur. C'est lui qui m'a appris à aimer la mer. Mais un jour, la mer... Tu veux pleurer? J'aimais beaucoup sortir avec mon père. C'est pourquoi je vais gagner ce tournoi, m'acheter un bateau et m'acheter un père. Waouh! Mako se bat pour son père tout comme Yugi se bat pour son poisson clown. C'est la fin. Tu as été un adversaire coriace. Toi aussi, tu as combattu loyalement et avec courage, Mako. Mais je combats également loyalement et avec courage, Mako. Mais je combats également dans l'espoir de détruire la Lune. Bravo, il fallait vraiment y penser, Yugi. Quel magnifique duel! Je te félicite, Yugi. Oh, je n'ai pas remporté ce duel. Je ne sais pas vous, mais moi je peux pas m'empêcher d'apprécier Mako. C'est vraiment un type bien. Mako, retourne à la pêche! Salut! Salut, Mako. Si seulement il nous rapportait du poisson. Tu veux parler de ton père? N'en parlons plus.